Kami keluarga besar SMP Negeri Gorontalo menyampaikan selamat menyambut tahun pelajaran baru tahun 2020-2021. Di dalam mengawali tahun 2020-2021 tentunya diawali dengan penerimaan peserta didik baru. Untuk itu kami menyampaikan selamat datang di SMP Negeri 5 Gorontalo dengan alamat Jalan Sultan Hasanuddin nomor 22, Kelurahan Biawao, Kecamatan Kota Selatan. Pada tahun pelajaran 2020-2021, SMP Negeri 5 Gorontalo membuka ruang kelas sebanyak 5 rombongan belajar dengan standar tempat duduk 32 per kelas. SMP 5 Gorontalo telah melaksanakan proses penerimaan peserta didik baru dan alhamdulillah untuk sesuai peraturan kepala dinas 3 rombongan belajar sudah terpenuhi, dan melihat animo masyarakat yang begitu membludak masuk di SMP 5 Gorontalo, maka alhamdulillah kami sudah mengusulkan ke pihak dinas itu menambah 2 rombongan belajar. Oleh sebab itu sementara berproses dan sambil menunggu hasil, alhamdulillah sudah jalan proses pendaftaran ulang. Dan oleh sebab itu seluruh Indonesia pada tanggal 13 Juli 2020 dimulai tahun pelajaran baru. Terima kasih Bapak Ibu telah memilih SMP Negeri 5 Gorontalo sebagai favorit buat Bapak Ibu. Pada hari Senin kita akan mengikuti masa pengenalan dengan lingkungan sekolah. Untuk itu selamat mempersiapkan segala sesuatunya, dan insya Allah kita akan dijauhkan dan dilindungi terutama pada masa-masa pandemi. Maka ada beberapa hal yang kami titipkan pada orang tua dan anak didik. Yang pertama, taatilah protokol kesehatan. Yang pertama, jangan lupa pakai masker, cuci tangan, menjaga jarak. Inilah hal-hal yang perlu kami sampaikan pada Bapak Ibu orang tua dan terutama anak didik. Mari kita sambut tahun pelajaran baru dengan penuh sukacita, kegembiraan, kebahagiaan, dan insya Allah tetap belajar. Spendly, yes!
be alright. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Fada, fada. My demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stood still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. Oh, wait, I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Fada, fada. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Fada, fada.
hell, where my demons dwell. My own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost myself. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stood still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. I'm tired of the pain. Go